ʻAe, haere roa te hopeʻa. Auē, te māfatu i te ʻohipa nei. ʻUa upoʻotiʻa te pupu PSG i niʻa i te pupu Arsenal i teie poʻipoʻi nei nō te pitiraʻa o te matahiti nō te tuʻeraʻa pōpō haru rāʻau nō ʻEuropa, nā hoa rahi ʻo tei ʻāmui atu nō te mātaʻitaʻi i teie nei hautiraʻa. Te 400raʻa o te matahiti o te nuʻu moana ʻo tei faʻahanahanahia i teie nei pae avatea nei i te ʻāua nō Paofaʻi. Rāveʻa teie nō te faʻaʻiteʻite te mau tōroʻa huru rau e vai nei i roto i te nuʻu moana. Fāriʻi mai tātou ʻa rāua i tā tātou nei manihini raʻatira mai te ʻihitai nō te pahī tamaʻi Prairial. ʻO vai ʻo tei riro mai e purotu nehenehe roa aʻe nō Tahiti, ʻua faʻatupuhia i nā pō te porotēraʻa mātāmua roa nō te faʻaʻite atu e nā pōtiʻi e 10 e tataʻu atu nō te maitaʻiraʻa purotu nō Tahiti 2026. Hoa here mā, ʻia ora na, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie pō i roto i teie nei veʻa. Rave rahi paha ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi atoʻa atu i teie nei tuʻeraʻa pōpō hopeʻa haru rāʻau nō ʻEuropa i teie poʻipoʻi nei, ʻua faʻaau atu te pupu PSG i te pupu Arsenal, e ʻua tāpae roa teie nei hautiraʻa i teie nei faʻanahoraʻa tirs au but, ʻua ʻāmui atoʻa atu tō mātou nei taʻata haʻuti pāruru ʻo Sam Teinaore nō teie nei mātaʻitaʻiraʻa hautiraʻa tuʻeraʻa pōpō, ʻa hiʻo mai. ʻOaʻoa rahi tō te feiā i turu i te pupu tuʻe pōpō nō Paris Saint-Germain, ʻua upoʻotiʻa faʻahou mai. Terā rā, i teie poʻipoʻi nei, i te ārea o te hora 6, tē tae marū noa te feiā mātaʻitaʻi i te fare tāmāraʻa e inuinuraʻa i te pae tahatai nō Papeʻete. I te haʻamataraʻa noa nō te hautiraʻa, ʻua rē mai te pupu nō Arsenal. Haʻamata mai te feiā mātaʻitaʻi i te manaʻonaʻoraʻa. ʻIa ora te mea but a Arsenal, hautī atu ra ʻo mea Arsenal, muri. Te pae horo nō metra. E nehenehe tō Paris e puta ana e hōʻē, rā te haereraʻa. I te piti o te tuhaʻa hautiraʻa, ʻua hiʻo te referee hōʻē tuʻeraʻa tāpau. ʻAita i maoro roa, ʻua rē mai te pupu nō Paris. ʻIa maoro anaʻe te mau hautiraʻa, e rahi atu ā te mau hoʻoraʻa māʻa e inuinuraʻa, hoʻonahia te mau ʻona. E ʻua tupu anaʻe terā mau mea tuʻeraʻa rahi, e rahi mai te taʻata i ʻō nei. E teie nei ʻua faʻaoti mātou, faʻaineine mātou iā mātou, e te mahana, ʻua riro paʻi ia te mahana e haʻamataraʻa nō te faʻaineineraʻa nō te tuʻeraʻa Coupe du Monde. Terā ia, faʻarahi mai mātou te rāveʻa o te TV, e te mau rāveʻa, terā ia, faʻarahi atoʻa mai te feiā rave ʻohipa. ʻIa haere maitaʻi, ʻia tere maitaʻi tā mātou ʻohipa. I te pae hopeʻa, ʻaita nā pupu e piti i rē faʻahou, tūraʻi-roa-hia te hautiraʻa i te tuhaʻa tuʻeraʻa tāpau. E mea ʻōhie roa, e mea fifi roa te poʻipoʻi. Manaʻo paʻi vau e pōtiʻa ʻōhie nō paʻi Paris. Te taime ra, ʻia ruru noa e māfatu. Teie hoʻi te hōroʻahia mai. Tiʻaturi ra mātou te hopeʻa roa. E ʻua faʻaroʻo maitaʻi, ʻo vai tei upoʻotiʻa mai. Teie taharaʻa mahana nei ʻua faʻahanahanahia te 400raʻa o te matahiti te haʻamauraʻahia te nuʻu moana i te fenua nei. Rau te mau faʻaʻiteʻiteraʻa e faʻanahonahoraʻa atoʻa i faʻanahohia mai i te tahua nō Paofaʻi, te fā, haʻamanaʻo ia i te faufaʻa o te nuʻu moana i roto i te oraraʻa o te nūnaʻa māʻohi. Tiʻa mai te mau haʻapāpūraʻa a Sam Teinaore i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Esther Cuneo. L'équipe de fusiliers marins est immédiatement engagée. ʻĀreʻa i te mau huru fifi atoʻa, te tōroʻa e haʻapiʻi-atoʻa-hia i te ʻāua o te nuʻu moana, e ʻere i te pairati pahī anaʻe e te tōroʻa e haʻapiʻihia, rave rahi mau tōroʻa e vai nei, mai te utuuturaʻa māʻa, tae noa atu i te faʻaʻohiparaʻa i te pupuhi fenua, i te mau matahiti atoʻa, piri i te 120 tamariʻi māʻohi e tihepuhia i te nuʻu moana, e tonohia te rahiraʻa o rātou i te fenua Farāni, 20 e tiʻa e faʻaea noa i Tahiti nei, i roto i te mau pū ʻohiparaʻa a te nuʻu moana, e ʻere te ʻohipa fifi roa nō te ʻāpeʻeraʻa i te nuʻu moana. Non, on n'a pas besoin d'avoir le bac, donc on ʻAita te parau i te baccalauréat e faʻahepohia, e tihepu mātou mai te piha troisième noa atu, ʻaita i noaʻa i te parau i te DNB. E tihepu mātou nō te hōʻē roaraʻa e piti matahiti, e mai te matahiti i maʻiri, ʻua haʻamau faʻahouhia te tōroʻa faʻehau i roto i te faʻaineineraʻa, 10 ʻāvaʻe haʻapiʻiraʻa i te fenua Farāni, e i te matahiti i mua, e faʻanahohia 15 tiʻaraʻa faʻehau nuʻu moana ʻāpī i te fenua nei, e tiʻa rātou e tuʻurima faʻahou nō te hōʻē roaraʻa e piti ʻaore ra maha matahiti i roto i te nuʻu moana. Dans la marine nationale de 2 ans ou de 4 ans en tant que matelot. Vous évacuez les mecs. Ramenez les mecs à moi, ASAP. ʻAnaʻanatae rahi tō te feiā mātaʻitaʻi i tāpapa mai i teie faʻaʻiteʻiteraʻa, rāveʻa teie nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa e mai te tau o te mau hui tupuna māʻohi, te ʻāpeʻeraʻa i te nuʻu moana nō te ārairaʻa i te huru fifi atoʻa, ʻia vai hau noa te Hau Repupirita Farāni e te ao māʻohi atoʻa. E nō te tuatāpaparaʻa mai i teie nei tumu parau, fāriʻi mai tātou tā tātou nei manihini, ʻoia hoʻi te raʻatira Maite Ihitei nō te pahī tamaʻi Prairial. Maite, ʻia ora na, maitaʻi tō tāua fārereiraʻa. ʻUa faʻahanahanahia te 400raʻa o te matahiti o te nuʻu moana, e ʻōroʻa faufaʻa mau teie nō ʻoutou. E, ʻia ora na, ʻia ora na tātou i roto i te here, te aroha o te Atua i tō tātou nei fārereiraʻa i teie pō, ʻo vau teie ʻo Maite. Tei roto vau i teie faʻehau mai te matahiti 2014 e tae roa mai i teie mahana. E faufaʻa rahi tei tupuhia i teie mahana, fāriʻi mau nūnaʻa nō te faʻaʻite atu i tō tātou nei ʻohipa e rave nei i roto i te ao nei, mai te pāruru moana, e tae roa mai i terā mau parau fāriʻi, paʻi tā tātou mau parau uiʻi ʻāpī i roto i te hōʻē fā tā rātou e hinaʻaro e faʻatae atu nō te haʻapaʻari i tō rātou feruriraʻa i roto i te ao nei. ʻUa tupu te ʻōroʻa i teie nei taperaʻa mahana i te ʻāua nō Paʻofai, rāveʻa atoʻa teie nō ʻoutou i te tihipuraʻa? E, nō te tihipu atu i tō tātou nei uiʻi ʻāpī, ʻia ʻite paʻi tā rātou, ʻia ʻite rātou, e aha, e nāhea paʻi rātou e nehenehe e faʻaō atu i roto i te nuʻu moana. I te matahiti i maʻiri mai nei, ʻua faʻaō e 120 uiʻi ʻāpī i roto i te nuʻu moana. Tē vai nei terā mau parau uiʻi ʻāpī faʻarevahia i Farāni nei, e tē vai ra atoʻa teie mau uiʻi ʻāpī e faʻaea i te fenua nei. ʻIa au te mau nūmera tā ʻoe e hōroʻa mai, tē ʻere ānei ʻoutou i te mau feiā ʻāpī o tē faʻaō atu i tō te nuʻu moana? ʻAita. Nāhea e parauhia. E mea rahi uiʻi ʻāpī i te taime, nō te mea hinaʻaro, tā rātou hinaʻaro, nō te haere e hiʻohiʻo te mau parau fenua ātea i roto i te ao nei. Terā te pū, te fā tā mātou e hinaʻaro e faʻatae atu i tō tātou nei uiʻi ʻāpī. Nō te mea e te faʻaroʻo nei, paʻi, ʻia faʻaroʻo nei ʻoutou i roto i te ao nei, e nuʻu moana, e nuʻu moana niʻa iho paʻi nō rātou i niʻa iho i te pahi, ʻaita roa. E raro aʻe rātou i te moana, i niʻa atoʻa i te raʻi e te fenua atoʻa. E aha mau nā te mau tuhaʻa ʻohipa o tē nehenehe e rave i roto i te nuʻu moana? E vai ra terā ʻohipa, terā mau parau taʻata e faʻahoro pahi, ʻaore rā tunutunu māʻa, ʻaore rā mai iāʻu mono hapo faufaʻa, ʻaore rā e taʻata pāpaʻi parau atoʻa, tātaʻi, uira atoʻa, terā mau parau, e mau ʻohipa, mea rahi ʻohipa i roto i te nuʻu moana tā ʻoutou e nehenehe atu e tāpae. E faʻaʻite mai na ʻoe, e aha mau nā te fā o teie pahi ra Prairial i ʻō nei i tō tātou nei Pōrīnetia nei? Te fā o teie pahi, nō teie ia, nō terā ia, nō te pāruru atu i tō tātou nei ʻōtiʻa moana, nō te haere atu i ʻaro i terā mau parau ʻava ʻiʻino i tāpae mai nei i roto i tō tātou nei fenua, nō te ʻāfaʻi atu, tauturu atu te mau parau taʻata tei ātea paʻi ia, terā mau parau fenua ātea mea tuhaʻa pae, nō te ʻāfaʻi atu i te tahi mau parau tahiʻa, nō te maitaʻi i tō rātou nei oraraʻa. E tere atoʻa ʻoutou nā te ara? E tere atoʻa mātou, terā matahiti 2023, ʻua haere mātou i te fenua nā Canada, ʻua haere atoʻa mātou i te fenua Marite, fenua Tinitō atoʻa, e terā fenua Hawaii atoʻa. Māuruuru maitaʻi, maitaʻi te fāriʻiraʻa mai i teie nei tītauraʻa nā mātou, i te ʻāparauraʻa i te faʻanahoraʻa o te nuʻu moana. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Terā, Homa, taui roa tātou i te tumu parau. Hōʻē ʻāvaʻe toe hau ʻa faʻatupuhia i te tataʻuraʻa Miss Tahiti 2026. I nā pō nei, ʻua tiʻa mātāmua mai e nā purotu e 10 i mua i te feiā mātaʻitaʻi i te hōtēra nō Faʻaʻā, te fā, faʻaʻite i tō rātou huru maitaʻi nō te tiʻaraʻa purotu nehenehe roa aʻe nō Pōrīnetia, e haru atoʻa ra i te hōʻē tiʻaraʻa i roto i te toʻomaha o te tataʻuraʻa. ʻUa tāpapa atoʻa atu tō mātou mau purotu, Mere Teato e ʻo Léa Gugelman. Je suis Variana Lasserre, j'ai 19 ans et je suis votre candidate numéro 10. Purapura te ʻahu, te mōrī, e teie atoʻa te ʻupaʻupa. ʻUa riro te motu o te hōtēra nō Faʻaʻā ei vāhi nō te mātaʻitaʻi maitaʻi tā tātou mau purotu nō te tataʻuraʻa Miss Tahiti. I mua i te feiā mātaʻitaʻi, ʻa tahi nei te mau purotu ʻa faʻaʻite ai tō rātou huru mau, tō rātou nehenehe, e tō rātou pāpū i niʻa i te tahua. Mea faufaʻa roa teie pō nō te mea e riro mai te purotu māʻiti mātāmuahia ei purotu i roto i te toʻomaha i te tataʻuraʻa. Nā te feiā mātaʻitaʻi e māʻiti, ʻoia hoʻi, 650 rātou. E i te hopeʻa o teie pō, nā te pāruru Eili e rave te mau tīteti māʻitiraʻa. Nāna e tāpaʻo te nūmera, e te purotu nāna teie nūmera e maraʻa roa ʻoia i te toʻomaha hopeʻa. Nō te mau purotu ʻātau ʻāvaʻe teie nei tō rātou faʻaineineraʻa. Taʻa ʻē noa atu te ʻahu purapura, te ʻori, e hiʻopoʻa te feiā mātaʻitaʻi ʻo vai i roto ia rātou e nehenehe e tiʻa mai ei purotu nehenehe roa nō Pōrīnetia. Nōʻu nei e tītauhia hoʻi e tōna nehenehe, tōna ʻaravihi, mea tītau atoʻa ia e maʻa roto i te ipu atoʻa. Ce qu'on adore chez une Miss Tahiti. Tā mātou e au maitaʻi, tōna huru haʻehaʻa, e tōna huru mau. Tē vai ra ʻaita e fāriʻi nei i te nehenehe o vetahi, nā tōna hei hau, e tōna tiʻaturi iāna iho, e faʻatau i te feruri o te taʻata, iāʻu manaʻo. De la prestance, de la... Tōna tiʻaraʻa, tōna huru maitaʻi, te huru iho ā i tiaʻihia nō te tiʻa mai ei vahine nehenehe roa nō Pōrīnetia. I tōʻu manaʻo, e nehenehe te taʻatoʻaraʻa o teie mau purotu e tiʻa mai nō te amo faʻahou te roʻo o Pōrīnetia i te fenua Farāni. Hōʻē tiʻaraʻa pāpū i mua i te taʻata, e tūʻati atoʻa i tōna taʻamuraʻa i te tāʻere māʻohi, hōʻē atoʻa ia tuhaʻa faufaʻa nō te feiā faʻanaho teie pō. E tiʻa ʻia haʻafaufaʻahia te parau nō te tāʻere māʻohi, ʻia nanea maitaʻi tōna ʻaravihi i te pae nei o te reo, te ʻaʻamu o Tahiti mai te mātāmua ʻa tae mai ai i teie mahana, te parau nō te firi, te ʻori Tahiti, terā tē tāpeʻahia i teie taʻurua Miss Tahiti. I muri i teie taʻurua, hōʻē i roto ia rātou tē haru te tīteti toʻomaha hopeʻa o te tataʻuraʻa. I muri, e faʻatupuhia te hiʻopoʻaraʻa ʻaravihi rau, te ʻāparauraʻa, e nā te tataʻuraʻa Miss Tahiti e faʻatupuhia i te pō 26 nō tiunu i te ʻāua nō te fare ʻoire nō Pīraʻe. E ʻōpani roa atu ai teie faʻanahoraʻa. E terā Homa, nō te ʻōpani roa raʻa i teie nei veʻa nā tātou, tere roa tātou i Taiʻarapu, tō terā 30 rātou feiā ʻāpī ʻo tei faʻaō atu i tō te faʻanahoraʻa Tahiti Bootcamp ʻo tei faʻatupuhia i Tiberia, i Toʻohotu, i teie nei hepetoma nei. Rāveʻa teie nō te tauturu i te mau taureʻareʻa nō te haʻapiʻipiʻi ia rātou i te mau peu faufaʻa o tā rātou e faʻaʻohipa atu i roto i tō rātou oraraʻa, nō tō rātou hoʻi ananahi. ʻA hiʻo mai. Nos pensées, nos paroles, nos gestes, nos actions. Ça oui, ça, je peux le contrôler. 30 rātou taureʻareʻa mai te 14 e tae atu i te 17 matahiti ʻo tei tāpaʻo atu ia rātou nō teie nei faʻanahoraʻa Tahiti Bootcamp ʻo tei tupu i Tiberia i Toʻohotu. ʻUa haʻamauhia teie faʻanahoraʻa mai te matahiti 2017, raro aʻe i te faʻatereraʻa a Hiti Manson, turuhia mai e tāna pupu rave ʻohipa e te pū DSFE. Mai te peu hinaʻaro te mau tamariʻi haere i roto i te faʻehau haere i RSM. E ʻere roa atu mai terā. Te faʻaʻo ia nō te haʻamaitaʻi i te mau taureʻareʻa, nō te hōroʻa i te mau faufaʻa, i te mau mauhaʻa atoʻa, nō te tauturu ia rātou i roto i te oraraʻa tōtiare, nō te mea mea fifi roa te oraraʻa tō tātou, ā. I roto i te fāito matahiti, mea fifi atoʻa nō rātou, nō te mea e ʻere rātou tamariʻi faʻahou, e ʻere rā rātou atoʻa e taʻata paʻari atu ra. Ia mātou ʻia hōroʻa te mau mauhaʻa atoʻa, nō te hōroʻa te maitaʻi i roto ia rātou, i roto i te pae tino, te pae feruriraʻa. Rāveʻa teie nō te haʻamātauraʻa i te tahi i te tahi nā roto i te mau faʻanahoraʻa i ravehia mai, mai te tūʻaro, te hīmene ānei, nā roto atoʻa rā i te haʻapiʻiraʻa ia rātou i te mau ʻohipa riʻi e au ʻia ravehia i te fare. E ʻia vai ara noa rātou i te mau faʻaueraʻa, ʻaita roa atu tā rātou e niuniu ʻāfaʻifaʻi nō te roaraʻa e pae mahana o teie nei faʻanahoraʻa. I roto i te faʻanahoraʻa, i hōroʻa e hōʻē taime nō rātou, nō te tauturu, nō te rave ānei purōmu, holoholo i tō rātou ʻamuraʻa māʻa, e ʻia au ia rātou ʻia ʻite te faufaʻa o te mā, ʻia vai mā noa te vāhi o tā rātou e ora nei. I roto i tō rātou oraraʻa ʻutuāfare, pauroa te mahana tei niʻa iho rātou i tō rātou mea niuniu paraparau. ʻUnei ʻaita, nō te mea ʻua hōroʻahia te fānaʻo, nō te tūʻati i roto i te mau ʻohipa e ravehia, nō te mea hinaʻaro mātou faʻafaufaʻa ra ia rātou. Le premier soir, c'était un peu, pas difficile, mais bon, c'était un peu bizarre parce que, bah, l'habitude de rester sur mon téléphone avant de dormir. Mais là, ça va, hein. C'est pas difficile, mais bon, c'est une question d'habitude, quoi. L'éducation, c'est pas... E ʻere teie vāhi nō te aʻoraʻa i te mau tamariʻi, tē hōroʻa nei ia i te mau rāveʻa nō te haʻamatara ia rātou i te fare te mau tamariʻi e aʻohia ai. Nō reira, mea faufaʻa ʻia tauturu atoʻahia te mau metua. I rotopū ia rātou Tamatoa ʻo tei ʻāpeʻe atoʻa i te mau haʻapiʻiraʻa tau matahiti teie nei, e ʻo tei riro mai teie nei mahana ei raʻatira. ʻUa haʻamata mai au i te matahiti 2019, 14 noa matahiti tōʻu. I te matahiti 2020, ʻua ani mai ʻo Hiti iāʻu ʻia haere atu vau i niʻa i teie tiʻaraʻa raʻatira. ʻŌhie roa nōʻu i te ʻaitauiraʻa i te feiā ʻāpī, e i te māramaramaraʻa ia rātou. ʻOaʻoa iti rahi tō te mau metua i te ʻiteraʻa i te tauiraʻa i roto i tā rātou mau tamariʻi. Terā hoʻi mā nā te ʻatuʻatu tumu parau e ʻōpani roa teie nei veʻa nā tātou nō teie pō. I roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni, rautihia mai te reira e Mika Delâtre. Ananahi pō tātou fārerei faʻahou ai nō teie nei veʻa Tahiti nā tātou. Māuruuru maitaʻi ʻoutou te fāriʻi mai mātou i ʻō ʻoutou na, taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te mau hōhoʻa o te taupiti anaʻe o tei tupu i nā pō ra, e teie nei pupu Mano Hiva, maitaʻi noa ʻoutou te roaraʻa o teie nei ʻārui, pārahi anaʻe, ʻia ora na.